momencie nagrywania tego odcinka liczba potwierdzonych przypadków zarażenia koronawirusem w Izraelu wynosi 9404. Zmarło 71 osób, 801 wyzdrowiało, a 147 jest w stanie ciężkim lub krytycznym. Izrael nie zwlekał długo z wprowadzeniem zmian w życiu obywateli, tak aby zapobiec rozwojowi tej sytuacji. Jakie kroki więc podjęto? Początek wyglądał podobnie jak w innych krajach, czyli osoby wracające z krajów objętych ryzykiem i takie, które przebywały w tych samych miejscach co inne zarażone osoby, poddawane były obowiązkowej 14-dniowej kwarantannie. Kiedy ta procedura okazała się niewystarczająca, premier Benjamin Netanyahu ogłosił wprowadzenie nowych restrykcji. Zabroniono organizowanie imprez masowych z ilością uczestników większą niż 5000 osób. Kiedy i to nie pomogło, zabroniono przebywania w zamkniętych przestrzeniach w ilości większej niż 100 osób. Na początku ogłoszono to w formie apelu o pozostanie w domach, kiedy nie ma konieczności ich opuszczania. Zamknięto biznesy gastronomiczne oraz usługowe, z wyjątkiem aptek, sklepów spożywczych i banków. Niestety i ta procedura okazała się niewystarczająca. Ulice oraz plaże pełne były osób korzystających z nadmiaru wolnego czasu i spędzających go na dworzu z rodziną i przyjaciółmi. Mało kto wziął sobie całą tą sytuację na poważnie. I wtedy nadeszły kolejne nowe restrykcje. Po pierwsze, pracownicy, którzy mogli wykonywać pracę zdalnie, odesłani zostali do domów z prośbą właśnie o kontynuację pracy z domu. Pracownicy niezbędni mogli kontynuować pracę stacjonarną z zachowaniem oczywiście odpowiednich środków ostrożności, czyli dystans, dezynfekcja rąk i miejsc pracy oraz mierzenie temperatury przed wejściem do budynku. Osoby, które nie mogły wykonywać swojej pracy zdalnie, odesłane zostały do domów na płatny lub co gorsza niepłatny urlop. Zablokowano także możliwość wlotu do Izraela dla osób innych niż sami obywatele. Wzrastała liczba zakażeń, Netanyahu ogłosił więc kolejne nowe restrykcje. Tym razem przybrały one już formę egzekwowanego prawa. Zamknięto więcej biznesów, a wychodzenie z domu możliwe było tylko w celu zrobienia zakupów, w celach medycznych oraz wyjścia do pracy. Dopuszczalne było także uprawianie sportu na świeżym powietrzu, ale tylko w pojedynkę lub z osobą towarzyszącą, wciąż jednak z zachowaniem 2-metrowego dystansu od siebie nawzajem. Z tego co pamiętam, restrykcje te zmieniały się bardzo dynamicznie. Możliwe więc, że na początku dopuszczalne było uprawianie sportu w 5 lub nawet 10 osób, ale wciąż jednak z zachowaniem tego 2-metrowego dystansu. Obecnie Izraelczycy mają obowiązek pozostania w domach. Legalne jest tylko wyjście na spacer lub wyprowadzanie psa w odległości nie większej niż 100 metrów od naszego miejsca zamieszkania. Jeśli w tej odległości znajduje się park lub plaża, tak czy siak nie możemy się tam udać z powodu tego, że jest to miejsce potencjalnie powodujące gromadzenie się dużej ilości osób. Zabroniono nawet uprawiania sportów na świeżym powietrzu, chociaż je cały czas widuję biegaczy, którzy uprawiają jogging w tej z powrotem w obrębie tych 100 metrów. Możliwe jest wyjście do supermarketu. W kolejce musimy oczywiście zachować odpowiedni dystans z osobami, które stoją przed nami. Co więcej, jest limit osób, które mogą przebywać w sklepie, więc czasami musimy zaczekać, aż kilku klientów opuści sklep, żebyśmy my w ogóle mogli do niego wejść. Wczoraj na przykład, jak byłam w aptece, przed wejściem do apteki mierzono mi temperaturę, więc wszystkie te restrykcje bardzo dynamicznie się zmieniają. Nieprzestrzeganie nowego prawa wiąże się z grzywną w wysokości od 500 do 5000 szekli. Dla przypomnienia, szekel to około złoty 13. Na ulicach widać auta policyjne, które egzekwują nowe prawo. Nawet żołnierze zostali zaangażowani w patrolowanie ulic, co jest niesłychaną rzadkością. Nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej żołnierze byli angażowani w tego typu inicjatywy. Sytuacja znacznie się poprawiła. Widać oczywiście pojedyncze osoby spacerujące z psami czy robiące zakupy, ale i tutaj Izrael napotkał kolejny problem. Grupą, która przysporzyła najwięcej kłopotów, są Żydzi ortodoksyjni.
Odnotowano, że największa liczba zakażeń miała miejsce w Bnei Brak oraz Jerozolimie. Z kolei trzecie niechlubne miejsce zajął liberalny Tel Awiw. Bnei Brak to dla wyjaśnienia miasto zamieszkiwane przez Żydów ortodoksyjnych. Wielu z nich nie przestrzegało restrykcji z powodów religijnych. Kontynuowali grupowe modlitwy oraz studiowanie Tory w jeszivach, czyli szkołach przeznaczonych tylko dla mężczyzn. Co więcej, warunki mieszkaniowe także nie sprzyjały w przestrzeganiu kwarantanny. Żydzi ortodoksyjni mają bardzo duże rodziny i często mieszkają w jednym mieszkaniu w kilka, a nawet kilkanaście osób. Jeśli chodzi o religię, nie jestem ekspertem. Wiem natomiast, że są modlitwy, jeżeli nie wszystkie, to niektóre, które muszą odbywać się w grupach nie mniejszych niż 10-osobowych. Oczywiście nie usprawiedliwiam tej grupy, wskazuję Wam tylko ścieżkę takiego postępowania. Duża część społeczeństwa miała także pretensje do policji. Dlaczego? Dlatego, że pojedynczy biegacz na ulicy był natychmiast karany grzywną przez policję, podczas gdy duże grupy modlących się ludzi już nie. Policja tłumaczyła to niechęcią wzbudzenia konfliktu z religijną częścią obywateli. Miarka przebrała się kilka dni później, kiedy w Bnei Brak zorganizowano pogrzeb z ilością 400 uczestników. Na pogrzebie pojawiła się policja, a kilka dni później wprowadzono nowe restrykcje. Zamknięto synagogi, a modlitwy dopuszczalne były tylko w pojedynkę lub z rodziną w domach. Kolejnym ważnym krokiem było udanie się do rabina, uświadomienie mu powagi całej tej sytuacji oraz prośba, aby to właśnie on przekazał religijnej społeczności nowe restrykcje. Dlaczego ten krok był tak ważny? Religia jest dla tych ludzi ważniejsza niż wszystko inne i dopiero zakaz lub nakaz od samego rabina może przynieść konkretne rezultaty. Kolejną ciekawostką, jeśli chodzi o nieprzestrzeganie kwarantanny przez niektórych Żydów ortodoksyjnych, jest po prostu brak dostępu do informacji. Jest to społeczeństwo, w którym używanie mediów społecznościowych jest niedozwolone. Jeśli chodzi o internet, dopuszczalne jest tylko wchodzenie na konkretne strony i oglądanie pojedynczych programów w telewizji. Co z tego wynika? Żyją oni w dezinformacji. Wielu z nich w ogóle nie wie, czym jest koronawirus i jakie zmiany ze sobą ciągnie. Są to ludzie, którzy egzystują we własnym świecie, bez dostępu do dobrej edukacji i bez dostępu do informacji. Jest to prawdziwy problem, zwłaszcza teraz w sytuacji z kwarantanną. Izrael posiada jeden z najniższych, o ile nie najniższy, stosunek śmiertelności w porównaniu do liczby zakażeń. Wiem także, że trwają prace izraelskich naukowców nad szczepionką na koronawirusa. Nie mam w tym temacie żadnych dokładniejszych informacji, ale takie prace trwają. Z takich fajniejszych inicjatyw to przerobienie hoteli na szpitale. W celu zapobiegania takiej sytuacji, że w przyszłości nie będzie wystarczającej liczby łóżek czy sprzętu dla chorych, zaczęto adaptować hotele na szpitale, więc uważam, że naprawdę świetny pomysł. Kolejna rzecz to Izraelczycy umawiają się na konkretne dni i godziny i wspólnie razem ze swoich balkonów biją brawo dla pracowników medycznych, aby okazać im wdzięczność za wzmożoną pracę w tej trudnej sytuacji. Kolejna wiadomość to Centrum Medyczne w Tel Awiwie będzie pierwszym szpitalem na świecie umożliwiającym członkom rodziny pożegnanie się z umierającymi na COVID-19. Szpital opracował specjalne procedury pozwalające na osobiste pożegnanie się z bliskimi. Specjalna odzież ochronna oraz nowe wytyczne sprawiają, że rzecz do tej pory nieosiągalna staje się prawdziwa. Dyrektor szpitala, Roni Gamzu, powiedział, że jest przerażony, kiedy słyszy historie o samotnie umierających pacjentach i że jest to obowiązek moralny personelu medycznego oraz ludzi umożliwić osobiste pożegnanie z bliskimi. Powiedział także, że od teraz w szpitalu Ichilov w Tel Awiwie nikt nie będzie już mógł umrzeć samotnie oraz że żywi głęboką nadzieję, że wkrótce świat pójdzie za tym przykładem. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, czegoś może nie poruszyłam, piszcie śmiało w komentarzach. Tymczasem zachęcam Was do zostania w domu. To jest naprawdę bardzo ważne, a jest mnóstwo rzeczy, które można robić w domu i fajnie spędzać czas. Rzeczy, na które nigdy nie ma czasu, bo jest pełno różnych obowiązków. Teraz właśnie jest czas i teraz jest ten moment, kiedy można.
Trzymajcie się ciepło i bądźcie zdrowi.